Ég gerði það. Ég var bara, það var tvær myndir eftir, ég sagði, ok. Bara, deð sem hún. Ég náður sinni bara. Já. Ég fúlaði ekki að hvað bara að þeir vissi að það var ekki að gerst að vera að náður. Það var fínt gegnur. Fekki hann nýja leið. Ég vil líka högg í hausinn fyrir það. Það er gott. Gott enn að hefna. Passa fótinn. Já, þessi ekki var. Mamma. Passa höndir á það, koma. Sterkur Ómar! Minuto eftir, jafnir. Minuto
40 sekundur á mann, á teiknum, koma að keyra. Og svo. Gerið inn í þetta. Ná passi. Og svo. Ná passi, Læsileg, meira, því eftir. Allt í þetta núna. Vinn hérna dómaruskuð. Síðast sér. Passa. Já, flottur. Einir. Læsileg.